Jimmy Ian sgéalach eile maha. Sgéalach a gyd a gyda ffyr nio ma sir. Na siaras ag a Sean yn tyr sio handís acusha a dolach lynching sgéalach agus ag jirig na sgéal bí trichit jig acus an ceistin a chur san oprachumach a bhíon na chúlasú ffyr nio ma sir. Agus han sgéalach acusha maha a jin fo Kirsten. Siwyd maha Kirsten, de hacket game. Big yn blian hyn arall, fa mi yn sas anafil drama, fa mi y cloig yn pars de dil frech, agus fa cloch yn môr jerach orym. Fa tard y ffraglost hyn yn sas, agus tard i chainach eich. Fa mi y dans yn cwrst, agus y leim har y siarbytyn, ach nwyrstyn fa ac am di leim tro na casan eich mocharid. Chai mi sias chwn y lar, agus je chwala mi reip fôr, fa mo vrikish y reibig fo mian mo dachas gymol lwn, mo nare van hem. Fa ac am di ga alwch os an y chord yn y galal ffleich, leis y chloch gymor jerach, mo cwrs na casan ecym. Prikit jig ac maha san ceistin a hwyr'r Kirsten siwyd siw? Carw jal pwych a chabal. An yn idir cwrt yn y nish. Nid jalaf llwch son clawn y fan. Ba eri hi sgrifig son oigri. Yn y ffac i leid cwtioch mynd ni glostyn. Charo fa jalafach like na scenes. Yle visual. Na fwych dyn ni? Chad dy fwy. Agus, Fors na. sin prikit jig siachat maha. Ach sé cheist, a fel a ffyr nio ma sir, dyr biach. Blas na ffydd union, ha mis mewn o'ch. Ha cwarach gynnag am, ha border malfunctions machine i ac am sy'n artwler le bod yn yr iap ag ysgifim tu aloch. Wardrobe malfunctions, film shit. A doi alawn. Cael si cael a ffydd. Cash maha, siwyd a Kirsten isgein, yn sgíalach acet. Ro, sin ffyr nio ma sir. Gymí ors noch ma hanse hae ffydd. Ha ffyr ac nach bwy geif sin, ma geif sin ha sin fain pingus an sin. Ha ma dachas nach dy chwre cwstre gorst as na blinig yn ysdi sin. Fyd a hyn chilig ac i adrast.